xwe tijî bikin. Li ser îstekan kulama Hiso Nazê ji me dixwazin. Em ê jî xatira olarak zaten mesnek tê dir xatira dir. Em ê ji van merivê xwe re bêjin yalnız ya Hiso Nazê. Feqet kelîmek tu du hene em ê serî bêjin seba ku namê ji birin heyfa bandê me em zêde uzun boylî nakin. En son wexta ku Hiso Xwedayê Mitealî balê radibe xelata xwe lê dike. Jina birê Hiso qebûl nake, weselam Hiso dibin li devê çemê Hesen Evdalê jê re kûlekî çêdikin, Hiso tê ya dimîne, Nazê devam lî danê nanê xwe dem bi dem dibe tev nan avê xwe dixwin. Qederekî disekine, jina birê Hiso dibêje mêrê xwe de dibê esren ez qebûl nakim tê cevkî bira mala bavê Nazê werin biherin. Kurapekî Nazê hebûye dilê ewel tê dabûye. Ew qelenê wî dide xelat melatî temam dibire, yê werin Nazê ji mala Hiso siyar dikin biherin li wê derê peya kin. Êvarê tên destê Nazê hene dikin, sibê siyar dikin. Nazê dibêje siyara de dibê hemin hûn ên biherin hûn bine xatirê Xwedê, ez ê herim 5 deqa xatirê xwe ji Hiso bixwazim çika qe halê birîndarê min çan e. Siyar dibêjin pekale, biyare xatirê xwe jê bixwaze. Wexta Nazê diçe li qarşî Hiso disekine, Nazê jê re bêje ka gelo ew Hiso cewaba hev çê didin. Nazê digo dewrê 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 Leyalewî sore benazê bi dîwarê geliyê zîle Hesen Evdalê wê û germikê dikevê wê em swar û dilê ha min demale wayê. Heylo mala wa deşewita di serê yê xwe bilinke ji vana ya xwe ezgînê min rûniştê yê ku qelenê min birîne bê xelat ha min tevdare sora wayê. Ez hatime li qarşiyê birîndarê xwe sekinîm siwalê ji te dikim. Ka gelo birînê birîndarê min çawa ne Ax bê swar Heşa digo Nazê Wela te biçûkê te cahilê te nazikê nazenînê berbirazê. Wela meşwar dikê elîqe elî wezê bixwedê kim lê gidê quve qazê. Azîzan mîro dadî xatirê xweş bismamê xwe dixwazê tu were gîhay binê Hiso raxê. Hela gidê bi tilî bêçiyê marmûtê merhemekî çêke birînê min derman ke bê birîndaro ha ha wa de tu razê. Dewrê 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 dewranê dewrê hayê. Lêlê nazê were belê ez ê bi dîwarê geliyê zîna Hesen Evdalê û germikê dikevê dilê miştere hêlûna xêrî nalî. Mala deşewî viyanê lûna xwe çêkiriye li fêza çekê û çekemê li devê çemê Hesen Evdalê li qevê zinarê bê kûrî tarî wî. Ez jî zalim tu hatî ber derê şikeftê xatirê xwe ji min dixwazî. Ji te re ya son bixwe min çavê serê xwe dê. Pelodê agir ji asîmanê heftana wa bi serbozê soyê rizîna teze hûr dibarî wî. Nejan te re min ji bîr neke yan goh goh hatiye serê min Evdalî. Bila ne serê tu canika tu camêra. Ancak hatiye serê ey pêxemberê kurban xalî swar. Ax swar swar. Digo nazê. Wela te biçûkê te cahilê te nazikê nazenînê ber mirazê. Ber ziravê Elî destê kovî kêlê girdir êlê quma qazê. Taxima Singûberê di wisanê ji vir paçiyangê û li xwe yazê. Li serê sifetê de sole ji hebê vê gêrazê. Ez jî zalim îro tu hatî xatirê xweş bi simamê xwe dixwazê tu were gîhay binê hisa tezekê. Melhemekî çêke birînê min derman ke bê birîndar û ji kula re de tu razê. Waxê waxê. Qurban Nazê sa cewaba Heso da çika gelo jê re çi dibêje. Heso Nazê digot dewrê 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 dewra lê dewrê. Lola Hesoyê rebeno bi dîwarê geliyê zîla Hesen Evdalê û germikê dikevê. Li mala dixirabyo ca dubara xwe bidê dilê mêlûna teynê sîmire. Min îro ji sibe ve sira çekê û çekemê warê Şêxa Velatê Hesen Evdalê bi ser me ve dê kuje kuje wa gure gura. Ji êvana ya xwazgiriyê min rûniştê ye ku qeleliyê min tevdare giriyê ye li berê xeradeha min dibire wayê. Tu serê xwe bilike dotmama te zimanê devê te bimije. Ez ê bihakî ji Xaliqê alemê Rebê jiwarî bikim. Belkî ew derdê kulca li bedenê te peyda bûye, belkî min jî pê bigire, pê bikuje, pê bihere Heylo swaro birîndaro. Heso digo nazê Wela te biçûkê te cahilê nazikê nazenînê ber mirazê. Benziravê Elî Deqê Kovî Kêlê Girdir Elê Quba Qazê. Ez jî zanim taxima Singûberê dewsane ji ber façiyangê hûn xalyazê. Ca serê sifetê te sore ji hebê gêlazê ez jî zanim tu hatî îro xatirê xwe ji pismamê xwe dixwazê. Nazê to re gîhay binê hisora xemel hemekî çêke bi tilî bêçî marmûtî birînê min derman ke min ji bîr neke bê birîndar o hawî wa de tu razê axê. Wele kulama bextê Metran Îsa dêra Exturmanê ku Elî Meyremê Çakîne birine wê derê ku Çakîne çi bextek dayê li ser çi sûretî çêbiye em ê ewê ji cimaetê re hîza bikin. Yalniz tek ev xeberdana wê hediya xatira olarak ji xalê min Heyder Efendî re tê gotinê ew teyîbê dinê diger teyîbê dinê sekinîne heta ku kulamayê were sirayê em ê wanê din de kulamayê tenê bêjin. Sağ olun, teşekkür dikim. Esas eva Dêra Exturmanê, Metran Îsa, Waliyê Wanê Meyrem Xatûn Elî bi çi awayî tê gotinê? Eva esas eskî tarîhê zehf kem de eynî du sawiran Îslam, Êrmenî qarişiq bûne tevî hev tê de bê feqet hemd olsun dînê Mihemed tu wexta neketiye bin destê kufarê, hikûmeta wî di destê Îslamiyetê de bûye, waliyê wî Îslam bûye. Walî emrê wî 70 80 sal bûye, deja yawerê walî jî hebûye, navê wî Elî bûye. Mesela wesayîtên ha şofêrê em bêjin amîrê mezin hene, li wesayîta wî dikin, saet mesayî ku temam bû diçe beglemîş dike, veda tîne mala wî tê, wî çaxê jî wisa kî nebûye, ya yan çentê wana hildaye, bi rex ketiye, biriye daniye der mala wî ziviriye lê de hatiye. Rojekê Elî çentê Walî Paşa hildide, bi rex dikeve, êvarê ku wexta yê here mala xwe de, diçe li nava çarsî orta şehr de, Walî dêna xwe didê qeretiyê însanekî ji wê de tê gêyîma jinan e. Feqet Walî di ferqê de varmîş nabe, eceba qîz e, bûk e, jin e, îslam e, êrmenî e pê nizane. Feqet ji Walê re dibe derdekî wisa tîra eşqê li Walî dixe, Walî bi halê xwe tune çiqa çav Meyremê dikeve. Bi halê xwe tune ye, hemen cî de disekine dibêje Elî, dibê Bîr Paşa Hezretlerî, dibê kurê min eva hane ku li qarşî me de tê dike ku derbas be here, ez dibînim tu jî dibînî, belê dibê padşahê me jî dibînim, Walî Paşa Hezretlerî, dibê ewa jin e, qîz e, mêr e, însan e, çi ye, dibê welayî Paşa Hezretlerî ey zanim gêyma ya jinan e feqet ez nizanim êrmenî ye, îslam e ji kê ez pê nizanim. Dibê Elî, oğlum artık ben yüremiyorum dizlerim tutmuyor, ben burada yalnız oturacağım, sen gidip onun evinde bir haber alıp bana geleceksin, acaba kız mıdır, gelindir, İslam'dır, Ermenidir? Hay hay Paşa Hazretleri başım üstüne hemen sen otur ben geliyor. Ali bira Meyremê teqîb ke dêna xwe dê Meyrem çû kete mehlê da derkete mesela avayê wî çaxî tertîba wî bînayê wî eger bi çavayê bîna we selam du qat bîye. Dêna xwe dê ew li qarişî mala wê sekinî Meyrem xanim çû hilkişa çû derkete qata jorê hate ber pencerê. Pencere vekir serê xwe pencere ra derxist han got xortê delal tu çima li wê derê sekinî? Got xatûna min qusûrê nenêre ez ji yawerê Walî Paşa me. Walî Paşa tu dîtî? Yalnız el vê teqîbê şandime gotiye here binêre çika çû kê derê? Qîz e jin e. Got xortê delal. Ez qîzim navê min Meyrem Xatûn e, ez qîza filan keşîşî me, êrmenî me got tabî. Got here bêje Walî Paşa Hezretlerî û ez qîza filan keşîşî me, xalmanê min ciyê min jî eva ye. Elî derhal vedigere tê. Walî hemen ji dûr ve gazî dike dibê Elî oğlum dibê nasıl oldu dibê Paşa Hezretlerî sana haber getirdim. Peki dibê were ji min re bêje çika? Qîz e jin e dibê Paşa Hezretlerî wellahî qîz e mêr nekiriye feqet êrmenî ye qîza filan keşî ye a temam dibê Elî ez rename ser xwe dibê tê disa vegerî gêrî herî bêjê de tê bêjî Paşa Hezretlerî gotiye eceba ez ji bona wê mirim halê min tune tîra eşqê li min da qudûmê min tune ez bi rê de herim deja dêna xwe bide ecêba emrî û derketiye 80 salî teze bi qîza 14 salî re dibe hevala. Malûm e ya. E belê. Dibê ez bi halê xwe tune me Tê vegerî herî bêjê sade teyî wey tenê tu ya te ne xeberdan ku dikevê. Dibê tê herî bêjê da tê bê eceba walî ku ji bona te dimire. Waliyê te bixwaze tu ji walî dixwazî naxwazî Elî derhal disa vedigere diçe vê navdê Meyrem disa hate ber pencerê jê ra got, Got qurban tu vê carê çima hatî? Got xatûna min qusûrê nenêre wellahî walî paşa hezretlerî ji bona te halê xwe tune. Got tu bi xwe jî zanî waliye padşah e feqet got jo walî ji min ra gotiye here bêjê. Çika eceba ewê jî min bixwaze naxwaze. Ê got xortê delal. Got navê te got navê min Elî ye. Pekî got heftek midê min te walî paşa hezretlerî yê ji şimkapê min hetanî guharê guhê min emaretê min ji min re çi îcab bike yê temamî de bide girêdanê. Roja hefta tê hildî werî vê derê feqet got qate kincê mêrayê temîz jî yê bide çêkirinê. Tê hildî werî vê derî got zaten êrmenî qîzî xwe nane mesela misilmana. Tê werî vê derî ez tu em êvar ku kete ser me em ê lê hene mala walî. Ma êrmeniyê çi bikin esker zaten bin destê walî dane hikûmeta jî padşah e. Kesekî heqaretek lê bike tune ê got baş e. Vegerî hat walî paşa hezretlerî sa gazî kirê oğlum nasıl oldu got paşa hezretlerî got müjdem got Mayram Hatun senin istiyor. Feqet bir hefte midet ile. Pekî kurê min got deja were vê derê ka çi gotiye? Got padşahê min Meyremê gotiye ane gorî min xwe bira ji min re gêyîmekî zêr zîv emaretê min çi îcab dike heftek ji me re mide roja hefta tê hildî werî vê derê qate kincê mêra jî li askêxê hildî werî vê derê ez tu em ê hidin êvarê herne mala walî paşa hezretley. Efendim deja wexta ku walî rabû ser xwe de êdî de tabî çokî wî şidiyan, taqet kete çokî wî, çavê wî rehnayî dan, bi nava şehrê Wanê ket, deja li derê kîjan mixazên ha xalê min Heyder Çawiş ku diçe derê kîjan dukanê dibê oğlum kapat hemen derhal kapatıyorlar. Değil mi? Wexta ku çû wê derê de. Li kîjan mixazê rûnişt anegorî Walî Paşa Hezretlerî gêyî ma wê tevdîra wê eger çi emaretê ku jê re îcab kir da girêdanê, got qate key jî ji bona walî de tabî emrê wê 80 salî ye tezeyê be zavê teze. Got ew jî belê got ew jî ji bona min hûnê bine girêdanê terziya kincê walî jî girêda eger ku para wî be eceba. Weselam roja hefta Meyrem xwe Elî rabû ew gêyîma Meyrem Xatûnê temam xiste nava hev xiste çente girêda da destê xwe ew qate kincê mêra jî li askiyê da da destê xwe da yê here mala Meyrem Xatûnê çû wê derê dê navbeyê Meyrem Xatûn jî sekîne beklemîş dike. Elî got tu hatî belê got xatûna min ez hatim got de were vê derê. Wexta ku çû ew kelmelê Meyrem Xatûnê dayê. Got Elî deja evê qata kincê mêra hilde here tu jî temîz humamlemîş be serê xwe temîz çêke were wan qata kincê mêra li xwe ke lê de were vê derê. Got Meyrem Xatûn ev kincê hane yê Paşa Hazretleri ne çakî ne wisa dibe? Got oğlum got ben sana haber veriyorum. Senin ne ilgin var valide Paşa Hazretleri de sen ben sana emir veriyorum. Peki got baş üstüne. Elî rabû çû temîz ew jî humamlemîş ve ew qata kincê mêra li xwe kir. Deja wexta ku hat Meyrem Xatûnê jî çar dîwarin de her dîwarekî eynek lê da di ortê de sekinî ku xwe girê da deja ku dêna xwe da xwe û Elî nolanî sêvek ji wan sêvê Artemêtê ku tu kêrekî bidê ji kêv re di ortê de qet kî. Wexta tu dî hev sêveke aha ji hev ayrî dikir ve du qeta Elî Meyrem wisa eyna her du nolanî hev din. Meyremê çi kir? Meyremê di dilê xwe de got ez bi Încîla Îsa bi Tewrata Mûsa kim. Got zaten ez ê eşedê bi dînê Muhammed bînim. Ji bona xatirê Elî. Fakat got ez Elî layîqê hevin îşê min tine herim waliyê 87 salî teze aha îş oldu. Wal Meyrem di dilê xwe de wî hesab dike. Deja êvar kete ser Elî got Meyrem Xatûn got dereng e em rabin herin. Got Elî got bira li me be êvar em lê din herin. Peki. Deja êvar kete ser wana Meyremê got Elî derebe çentê me hel de em ê herin di devê behrê re hêdî hêdî herin. Got ku em seba derbas be herin file êrmenî me bigirin nava çarşiyê dê me bela kin. Got baş e kerem ke. Wexta ku çûne ber devê behrê li tanga îskelê Meyremê got Elî got bira qayikçî were tabî hanî yênî gelindir de baba. Got bira me piçekî hal ser yê behrê bigerin em hewakî hildin. Em ê ja peya bin herin ê got tu zanî xatûna min tabî ez emrê te da me. Wexta ku gazî qayikçî kir li qayikê siyar bûn Meyremê devê xwe kuta guhê qayikçî. Meyremê devê xwe kuta guhê qayikçî da got qayikçî got got ku tu min bavê jî dêra extirmanê ez çi bime te got xatûna min tê du zêrê zer bidîm. Oğlum got al sana üç tane altın sen yola devam et hemen hızlı git. Peki baş üstüne. Bira ew hey yola xwe devam ke. Elî dêna xwe dayê li ser qayikê yaw şev lê bû nêvî. Işıqa şehrê Wanê hemû li ber el dabû. Got Meyrem Xatûn tu ku de diçî? Wala Walî Paşa Hazretlerî li hêviya me em ka hatine ketine orta barê tê ku de herî tu ku de diçî? Got Elî bin deja axçîke zexm in. Bi her desta qeytka milê Elî girt got Elî oğlum got patlama ben sana gelmişem ben valiye gidemem. Wexta ku wisa ji Elî re got Elî kir ku xwe bavêje nava behrê filanê Meyrem berdide kur got kurê Merwanî aqilê xwe top ke. Got ez bi Încîla Îsa û Tewrata Mûsa ku me ez te berme cîkî wisa destê walî 77 bavê walî bi me nekeve. Got ez ê te berme dêra Extirmanê bextê metran Îsa ê de xeberê mezin hanin dibê nan kirkê Entabê bext bextê metran Îsa dîn elhemdulillah dînê Muhammed. Deja wexta ku çûne nêzîkî dêra Extirmanê de tabî Elî dî tirsa wî şikest de ew jî kete alemeke başqe. Wexta ku çûne dêra Extirmanê bekçî filan hatine pêşiyê da şeve nîvê şevê lê qayik li wê derê sekinê peya bû ê de tabî keşîşê wan jî mezinê wan bûne de. Dêna xwe dayê qîza filan keşîşî got herin bêjine metran da qîza filan keşîşî hatiye gurişma te eceba qebûl dike nake wexta çûn gotinê got bira werin. Metran Îsa dêna xwe dayê ku Meyrem kete hundir Elî li pey Metran Îsa bi xwe bi xwe ji xwe re got got yaw helal be a du şexsê han ji hev de re layîq in. Got eva hatibe çi ez ê hasil bikim. Got Meyrem te xêr e got Metran got min eva gencê hanê dûrima min walî wiha kîne min jî hema layîq dîtiye ji xwe re hilda ez hatime muxalifetiya dêra Extirmanê bextê te tu ça dikî. Metran gotê got Meyrem got ez bi Încîla Îsa bi Tewrata Mûsa dînê Nebî Muhammed kim got heta li min neyê qera filê Filistanê Erdîşê Reşatiyê Êreniyê Wanê got hemû destê kesî we nakeve. Dêje ku ev hemû çû gor bavê we ji efendimê xwe re bêjim. Ew bira hey li wê derê bisene Walî Paşa Hazretlerî jî li saeta xwe dinêre ulan saet 12 oldu bu rûspî niye gelmedî bu başıma bir film çevirdî nasıl oldu filan artık bira bisekine hetanî sibê we selam şev lê bû sê şeva sibe lê hat eseyî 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 belê got qîza filan keşîşî birine. A walî got wele mala min xerab got Elî hilda ji xwe re lê. Biriye kê derê eceba ku biriye dêra Extirmanê de walî rabû bêlûkek taxbûrek eskerê zirqlî hilda dora dêra Extirmanê girt sibê zû metran derkete dermalê dêna xwe dayê dora dêrê sarmîş kiriye metran jî li têlê de filê filistanê Erdîşê Êreniyê Wanê topûn eskerê wî qarşî hevdu sekinî walî metran ija û metranê gazî walî keçika jê re çi dibêje. Walî dikir gazî ku metran leo. Sibeya bi dêra Extirmanê diketim hayê La dêr piçike Berxê tu serê xwe bile kemirê bi ser te de aniye tabûrek eskerê zirxlî yardimcî pê re yek bêlûk e. Law tu rabe derê dêrê li min veke Elî Meyremê bîne teslîmî min ke. Ez ê Elî bikujim Meyrem ji nefsa ê min re bûkê. Axê metran digo Walî Paşa e nakim. Bi Încîla Îsa ez nakim, bi Tewrata Mûsa ez nakim, bi dînê Nebî Muhemedê wekim ez nakim, derê dêrê li te ve nakim, bextê metran xirab nakim. Ez Elî Meyremê naynim teslîmî te nakim. Hetanî tu li min hinî qira filê filistanê Erdîşê Reşat Yêreniyê Wanê. Ez ê gazî qazî melê wekim, bi awayê şera Nebî Muhemed Meyremê li Elî nikakim delî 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 ax delî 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 ax delî gelo tu binê li metranê delî gelo tu binê li metranê Hela tu binê li şerê vî hogî cî vî beranî. Di solê de metran têl da Stenbolê fermana serê olî ji Stenbolê ji nav sultanê Bediranî. Qurban wexta ku herdî aha cewab da hev da, deja walî li fîqê da emir da eskerê zirqlî şiqitî nava fila ê deja file ehlê xebatê na havîne Ketine nava şixul da namlê Seyîpsana panên haşa ji huzûra cimaetê ketin nolanî hirça ketine xebatê ser guh li xwe berdane ê çi bi kotkê siqavîla bi tevir bêra yê li qarşî eskerê zirqlî ez bi qurbana dînê Mihemed me nolanî çilpiya lê feqet bextê metran bextekî bext e eskerê zirqlî qederekî lê da eskerî bi ser hev ra şikest xûn dikişe barê nola çemikanî walî dêna xwe dayê. Eskerê Metran Îsa ser hev de tenik bû, walî li fîqê da emir sekinî got ez vê carê ku gazîk mêdî Metranê Meyrem Meyremê bîne teslîmê min. Walî disa dikir gazî got Metran lo sibeye bi dêra Extirmanê diketim hayê. La vermezne La tu nizanî min ê tabûrek eskerê zirqlî bêlûkek bêre yardimcî dora dêrê li te girtiye sêra bine. Tu rabe derê dêrê li min veke Elî Meyremê bîne teslîmê min ke. Law tu nizanî ez ê Elî bikujim Meyrem ji nefsa ê min ra jine xey. Metran li Girgazî got Walî Paşa ez nakim bi Încîla Îsa kim ez nakim bi Tewrata Mûsa ez nakim bi dînê Nebî Muhemedê we kim ez nakim ez bextê metran xirab nakim derê dêrê li te ve nakim Elî Meyremê naynim teslîmê te nakim. Hetanî Tilminênî qira filê Filistanê Erdîşê Reşad Yêreniyê Wanê. Ez ê gazî qazî melê wekim bawayê şer'a Nebî Muheme Meyremê li Elî nika kim delî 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 ax delî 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 delî. Hela tu binê delîl delîl vî metranî kê çû kê dît kê çû şerê vî hagiçiyê vî beranî xûna file misilmanê Ermeniya tevê ev ya dikişe li behra Wanê li mislê çemikanî. Ca tu bala xwe bide metra di sonê de têl de Stenbolê fermana serê walî ji Stenbolê ji nav Sultanê Mediranî axê. Qurban wexta ku disa eynî metran aha cavayî da, walî disa li fîqê de eskerê zirqlî şiqetî navê da. Wisa bû hal di metran de nema, metran li ser milê xwe li dêrê zivirî dêna xwe daye Elî Meyrem derketine li ser banê dêrê şûna hêsira xwe ji çavên wana tên, Metran li Meyremê zivirî yê jê re bêje gelo ka çi dibêje. Metran li Kirgazî got Meyrem leo berxê heya Sumeyye dêra Extirmanê diketim hayê. La derge mike. Berxê hera tu negrî law. 33 dugme li pêsîra te ne tu ji pêsîra xwe veke tu destê xwe Elî ji bona Elî tevhe neke. Malxirabê çima tu nizanî ku wezê bi xwe vêkim kedera li mereqan neke. Beja fezle li şerê min û welê wanê tu mêzer ke delî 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 êl delî êl ax delî delî êl delî êl delî delî êl ax delî êl wel gelo tu binê li metranê axê hela dilê mij dilalê dîne metran dike dilezîne xwe re şadî û serê têla li têl sizara digihîne. Têla li ser têla di desta mola rengîn e. Di têla xwe de dinivîse divê kesekê dîtiye misilman axçiyekî hilde birevîne bavêje ber wextê metranîsa dêre Exturmanê dabîne waliyê Wanê Paşa Hezretlerî taxbûrek bêrûkek eskerê zirxlî hilde li pey bîne divê wî misilmanî bikuje wê axçîkê ca ji min rabîne xey. Temamî sultana têla metran li nava hevdo digerîne fermana serê walî derdixîne. Emir dide Diyarbekir taxûrek eskerê zirxlî gêlî de sixîne timê ji Diyarbekir radike dişîne. Eskerê walî ji dora min wezê bi xwe dêkim dêra Axturmanê dizvirîne fermana serê walî bi siyada dihatîne. Li nava Wanê walî bi dara xwe cê da dêbîne divê hey malxirab o çima tu nizanî. Ji bona şerefata dînê Nebî Muhemme ew axçîkê ji wî misilmanî re ê ca bibînê. Lazê ku heft lawê wê, heft heb jî kurê wê li hev kuştine, li ser mêrga kulavê feqet netîce ecebe ji bona çi ye? Li qusûrê nenêrin gelo arqadaşê me ye ku dînamîş dikin jî em mesela van xeberdanê ku dibêjin ew arqadaşê me ye ku van kulama dibêjin jî gere mesela heqîqeta wî çi be ew wî bêjin. Meriv hema sade bi dengê xwe bi xwe şexsê xwe tenê re çêke nabe. Eslek her tiştek îlla em eslê wê çi be gere meriv bîne ser wê derê jê re bêje. Eva Nazê wexta ku mêrê wê diçe emrê xwe dê li cem birayê xwe dimîne zarokê piçûk bûne, Kerem kurê wê piçûk bûye, beja zarê wê mezin dibin, zarê wê tev zewicî bûne, malxê malê xwe bûne yalniz Kerem teze nîşanlî bûye û rojekî dibêjine diya xwe da divê dayê madem kî ku em xarziyê Xalanê xwe ne ku em li cem wan in. Mesela nolanî min mêrkê memanî ku ez teqîba xarzîtiyan çiqas wan hez dikim ew ne wisan in. Divê here cem xalê me de bira parçek mêrk, parçek erazî filan bide me em jî tabî pê îdara me jî bibe. Nazê re dibe diçe cem birayê xwe de birayê bi xwe bi xwe tanişmîş dibin. Dibêje heft bira bûne xwişka wan Nazê tenê bûye tek xwişkek bûye. Dibêje birayê xwe de birayê bi xwe bi xwe bi hevdê dişêwirin tanişmîş dibin kuro dibê ji berê de şerê xal xarciye ji ku çêbe meriv zû zû ji hev xilas nabe gere meriv ha ji van dera jî hebe. Dibê ku em bi lêpekî nekin van xarcî xwe temîz nekin em jê xilas nabin. Em ê bêjine Nazê mêrge kulav ji cewê valî va zarê te re mesela walî va ji me re hat demek dibe du para. Û belkî ku têne serê mêrgî giha mîhayê xwe bidirin, belkî em diçin van xarzî xwe dikujin, em ev ji hev xilas dibin. Yanî em ji vana bi pakî zû zû xilasbûna me tune. Wexta ku dibêjine Nazê da me mêrge kula filan zevî, filan zevî da zarê te da, Nazê vedigere tê, Nazê şa dibe tê dibêje zarê xwe da, zarê we dinê tev şa dibin, keremo di dilê xwe da tiştekî baş xwe hesab dike. Çendek dimîne wextê gihadirûnê tê. Radibin tevdîra xwe dibînin palê xwe didin karin gihayê xwe bidin keremo dibê gelî bira dibê law mêrkê bêsîlah bêhesab miriye xêra wî tune dibê em ê sîlahê xwe bi xwe re berne serê gihayê xwe eger ku xalê me bi dilekî xweşî dane me ku me dirûtiye em zaten em ê sîlahê xwe veşîrin ê valê hatin bi xwe re bînin xêr ku mesela bi nerindî dabin em me dixapînin hêç olmese em bêtevdîr neçin. Beja wexta hevala ku diçine serê mêrge kulavê bidrûn xalê wan ji tevdîrê xwe dibînî yê herine wê derê çika ja Nazê ji van re yê çi bêje. Nazê dikir gazî go keremo berxê la Nazî hayê wî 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 law bibi Nazî. Keremê min berxê lawo de tu piçûkî piçûkê biranî berxê min lawo ber min razî. Ka tu çima vê simingê rabûyî lawo hat çek û sîlah û gule barûda ji dayika xwe dixwazî. Lawo min ji te re megot neçe şerê xala berxê wî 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 li wî xwarzî. Nazê digo bilano helane wê birano helane Li alîkî birane li alîkî kuran tu mala xwe bide cinyazê kurane Li mêrge kulavê li warê hesînê li kanyê lazê sibehê li mêja sibê re xal û xarzî bi devê madonya li hevaliyane gava qîrçîn dikete devê bêxayê dibêjiyane. Bila kevir nebîne law bihêz qîrîna hêsîrê hevêlane xwe davîne berê keviran kuçik û bi rekan û zagane law tu mala xwe bidê bûkê rû bi xêl îro ji sibe ve reş kişande ser xêlyane qîrîne qûtîne kes tune ye bikeve nava van zilaman. Merxê gundê me gundekî bêdînê bêîmane qîrçîn dikeve devê bêxayê bêşiyane xal davîje weldigerîne cinyazê xwarziyane xwarzî davêje weldigerîne cinyazê xalane. Law gundê me gundekî bê dînî bê îman e, derketine li ser barê xaniyan e, dikin temaşa şerê xalan û xwarziyan e. Law Nazê diyar çeke birîndar kureke li serî çiyan e, şerê xwe bi xwe lêrîşa bûce derdê bê derman e, Nazê dîtiye belkî xwe dê neyne serê tu mêrikê misilman e. Şerê xwe bi xwe lêrîşa bûce derdê wê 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 bê derman e. Can Alvay can. Law gundê me gundekî çiqan bê dînî bê îman e. Ca tu mala xwe bidê derketin li ser barê xaniyan e dikin temaşa şerê xalan û xwarziyan e. Kesekî xudanî xêr tunîne dest bavêje Qur'ana Nebî Muhemme. Law bikeve orta şerê xalan berxê û xwarziyanê. Nazê digo kerema lewa sibeye bi mêrge kulavê bi warê hesîrê dike li berxê biçe bi çavkanîne. Milî Nazê dike dilezîne felanî hirçe dilbirîne dibêje dibirîne kevir kuçik û darê berê serê çîlê çiyan dihelîne. Felanî quringê me nîsanê diqîre xwe davêje nava tivinga lew piştê ji kozîka keremo distîne xwe bi kozîka keremo ra digihîne. Destê Xwedayî de tenga kerema la go keremê min la bes e tu bidî xatirê Xwedê Qur'ane nebîne gulebarû de neteqîne kesekî Xweda xêr di orta şerê xwe xwaziyan de tinîne lawa derdê şerê xabxatiyê min dîtiye belkî mêrkê misilman kes nebîne bi berxê nazê keremo lê vegeriye go nazê lê daye çima tu nizanî mal xirabê cal kêlekê min veger ez bara xwe didimê şeş birayê min kêleka min bûn niha ji şeşa yek tunîne. Ez bara xulimê şeş tivingê pêşî dindirê kozîkana bêxayî dimîne malxwê tiya heftmara li hêviya min tivalî dimîne navê hiş û aqil sewda di serê min de tinîne. Tu rabe be bike bilezîne xwe kozîka birayê xwe re bikîne bê bira û tu ji bavê min mayî belkî zuriyet lawo li pey we nemîne. Besa we şeş berxê min kuştine gule barûda neteqîne bira kerema li ber bêhna xwe înga we bibîne. Layê bira nîşaniya min bi hêviya xelqê dijmina we nemîne. Medîna zê dike bilezîne fenanî qulingê me nîşanê diqîre dibêje dibilîne xwe kozîka birayê xwe radigîne got bira û lawo. Hûn ji bavê min mane belkî zuriyet li pey we nemîne bira ne ez xûka we me ne ez gune me ji tamê dê û bavê me law bese gulan neteqîne bira kerema li ber bêhna min bibîne. Herî mala we xirab e gurê yekane danê biharê dikeve nava kozekî disa bitekekî. Bi şeş berxê nêra. Merxela jena pekine. Minî bira nazê li nazê dikira gozî ko nazê lê dayê wela gulî birê çima tu nizanî ez birîndarim halê min tu nîne. Lê xwengê tu mala xwe bide şeş birayê min kêleka min kuştîne mala deşewitê çima tu nizanî malxwê tu heft mala hêviya min va dimîne. Wela gulî birê tu çi min dixwazî çima tu nizanî navê heşa aqil sewda li serê min de tu nîne. Nazê disa li birê xwe kire gazî got bila û lawo ne miştera nego ez xûka te me ji tamê dê û bavê te me ez gune me lawo. Bese gulane teqîne tu li ser ûrta mala bavê min bimîne. Bira kerema li ber bêhna xwenga. La te bimîne. Minî bira nazê li nazê dikir gazî got nazê lê dayê çima tu nizanî navê hiş û aqil sewda li serê min de tinîne. Gulî birê malxwêtiya heft mala li hêviya min dimîne ez bala xwe dimê. Heft bûkê rû bi xêlî di mal de bêxayî dimîne. Bese rabe bike bilezîne xwe kozîka keremo re bigîne keremo ji kozîkê rake çavê min keremo nexîne. Bira keremo li ber bêha xwenga wî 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 te bimîne. Cuma hazır şerê xabxan dêrîşa bûce derman tinîne nazê dîtiye belkî mêrkê Müslüman cemaeta hazır kes nebîne. Nazê felanê qulingê me anîşanê diqîre dibêje dibilîne kevir kuçik û dar berê serê çilê çiya dihelîne. Dike xwe kozîka kerema re dikîne got keremê min lawo tu ji kozîkê rabe bese gule barûdane teqîne min ji xalê te sandiye bextê Xwedê Qur'ana nebîne. Kerema dikir gazî got nazê lê dayê çima tu nizanî birê te bêbexte bextê birayê te tunîne. Wele ev wezê bi Xwedê kim gava ku çavê min bîne yê dervekî min e destê min ji destê te biqetîne kese li ber bêha dayînka wê min nabîne. Kerema dike dilezîne tu îmkanê ji dayîka xwe nabîne nazê xwe davêje hundirê kozîkê tivingê ji destê kerema distîne. Minî tivingê ji destê kerema distîne bi destê kerema digre ji kozîkê radike ji xwe re ber vê êlê direvîne. Newelê ez ê bi xwe nekim bi teqîna gulê re kerema dil gulçikê xwe li pêşiya çavê xwe dibîne. Nazê li berxê xwe vegiriya got berxê min lawo çi heye çi tunîne got nazê lê dayê gulî birê çima tu nizanî ez birîndar im birîna min xedar e xêra min tunîne. Belkî keça ko li ser ûrta mala bavê te nemîne va çewrt ocaxê te ji dinyayê diqelîne keser berbêna dayika min nabîne ez birîndar im halê min tunîne. Li dayê heyfa min nayê lê heyvê nîşaniya min vêviya xelqê dijmina dimîne ca tu rabe bike bilezîne darê tivingê dayne serê min serdarê tivingê dawarîne. Tu bike bilezîne ji kaniya nazê mêrge kulavê warê hesînê taseka asa ji berxê xwe rabîne. Bila kedera kaniya nazê mêrge kulavê di dilê min da wî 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 ku nemîne. Minî nazê dike dilezîne xwe ser kaniye ra dikîne hezarî taseka asa ji berxê xwe ra dîne bara xwe dide kerem emrê Xwedê bicîtîne. Hela tu bala xwe bide Nazê felanê qulingê ma nîşanê diqîre dibêje dibilîne xwe kozîka birê xwe re dikîne go bira law de miştera ne go nez gune me ez xûka te me ji tamê dê û bavê te me. Bira kerema li ber bêhna min bîne birayê Nazê li Nazê dikir gazî go Nazê lê dayê çima malxirabê tu nizanî ez birîndar im birîna min xedar e xêra min tu nîne. Tu destê xwe bavêje sapoka mij pê min bikişîne bike bilezîne ji kaniya Nazê mêrge kulavê warê hesîrê hineka wesa ji birê xwe rabîne. Hetanî Nazê dike dilezîne nava sa ji birê xwe re tîne bala xwe dide birayê Nazê emrê xwe dê bicî tîne. Nazê digo bira helal e wê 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 berxê min helan e. Law ez bala xwe dimê lalikî cinyazê biran e lalikî cinyazê kuran e. Ya ku Nazê dîtiye belkî neyê serê tu mêrikê misilman e şerê xwe bi xwe hatiye rîşa pûçe derdê bê derman e lawo. Ez bala xwe didimê gundê me gundekî bêdînî bêîman e gava ku temirî dengê bêxayê bêşliyan e law tu serê xwe binke bala xwe bidê bû qêrîn û zarîna hêsîrê herdê lan e xwe davîne ser cinazan e. Bû kêr û bi xêlê reş kişand li ser xêliyan e gundê bêdînî bêîman bala xwe daye temirî dengê bêxayê van bêşliyan e. Teze direvîne hundirê tewlan e gav û gavê ji tewlê xwe berdane tevdîrê ereba dîtine erebê xwe girêdane. Ji gavê di nêva tu bala xwe bidê law ez bala xwe dimê dikişînim cinyazê xala berxê wê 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 li xwar canê wê axê Nazê go kerema lawa miştera ne go nazî bi min nazî Berxê tu çima vê sivingê çek û sîlah û gule balûda ji dayika xwe dixwazî berxê min lawa tu piçûkê ber min razî ye. Mesela ne got û neçe şerê xala berxê wî xarzî axê. Vahî vahî. Turabe malê dünyayê pira tê bidî efiya silê felemez bavê felemez yarê wele başî Bira sibê bi destê bavê Zeynebê û kekê xanimê negri berê wî ne ne na qamê jê li Tirkayê wê. Lo bavê çiqas zor û zehmet e jê li çedire bira ba kuştiyê bine bîne derdê taşxana zirmê hepsa Mûşê êle jê çêtir mirine bavê. Berjê dibûme Hesen Qelê delayê ji delayê Kurdikanê de sazayê. Ez ê dikim îro ji wir ve berjê min derê qonaxa Hecî Nado bêjim Hecî Nado berbextê te Xwedê me malê dinyayê pir e dê bidî ebiya silê efelemez. Erê bavê Zeynebê kekê xanimê şiyarê we de başî bira sibê bi destê bavê Zeynebê kekê xanimê negirî berê wî ne nava qamê Tirka jê dilazay bavê. axê Lovay sibeya zêr derê taşxana zirvêray derva sûvalay xwe dida êle rengê va girtiya. Min bara xwe daye destê girtiyane li kelemçê li singê wan li lelê li pê wan li qeydê li kilît û qeydê va zilama te va şima dine li zevê li va li bira va kuştiyê bine bîne rengê girtiya bûne rengê hey way hey way. Alî Xazî. علي ببرخيت ولا خذ سباد لي كاتب دمان الشنجيل بري جنم سول وابن لا ستر بان لا وقت وزي وخذيكم بكن روزك شان بر على بانه لا تبالا خذين ولا تمسر عليه تزجر من مزربون جاه مسم الدانه لا تبالا خذ مشترى ما قوت نزو وزي وخذيكم بيشاد وزي فرمسلا عمرك زواري زربه شوري خصو كلي الكوما خاملي سي بدان زكيسانه برخه ملا چما زانی می رکی کفیلی بدمانه لسر خو نویسی قصاص سر 25 بنه مسلمان وی آوی وی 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 علی لوی علي تقول داي هلال داي ولا قولي بريت ولا خذ سبايا من سري مدش دلي بالحالة دلي مترشيا. داوازه پرموز در کرده وجو کوکان داره مدی سه دنگا بسرمه داد قریا میر کیف الله چه گو سلاح ملداش کلت و مد رویا چهار گرچکه و گرچکه گیج نا و دل مد قتیا. لا حاله مبو حاله يسير روانه گره سری چیا. دایکا علی گوت لا و دبرا و چاقی دایکا دل در کدا فنان ارچه بریندان دل گلیا. لا فنان گره که یکان کش بار حیوان پاییزه بتنش خورا دگرل تو کریات بالا خوب ده هزر چاوه دایکا دربون فنان شورتان جوش که چاپ کانیا. از رابم کنج علی که خدا و ناوا پیشگیران و دست مالا بمال سرمل تلال و تلال باشیا بدلین الولاد سرحد برما ارز ما شوتی بیت میدان قرص قابس یتاش مغازه. لا سیسه نردوان الکشه بگرین ابن سرمل خوچه قاضیان مفتیاز پیش وقت و خدا مهون قرآن مصحف خدا نیچ کاچی بوندان به باره. بسر من علی که من الله و چه جریاز جار قدر برجه ببلدر سکو بقال مغازه چیا. از بیش بخت و خود مهونه کنج علی من افروشن چند ساله کاتیانا چشی دینا پرتیا برخی. آخوی. علی ملوی آخی. خود سواد له دایکات دم حدیث لا نشنگله بریه گنم سور برخی عامل نا داسات بن تربان تمام دکشان بر علامات کرنوسه برخی مشترا نگو اسمنگ نیچینا علی که مرادی البردری جوت که کسی سه. مشترا نگوت نجو پیشاد دوازه فرموسه لا میره کی زواری زربه یه برخی بناوی دنگی و عبوری بناموسه لا شورک صاحب کری الکاما خابلی سه بدان زکی سه. برخی منو قصاص سر 25 میره مسلمان. جابل سرد نویسه وی. Dayê heyra lê dayê Sibeye min î serê min ê şeca dilê min halê dilê min tirsiya. Dawazê pirmûz tivara xwe bidê derketim û ji koka darê sê denga bi ser min de diqîriya mêrkê filekê li kêleka min û çêk û sîlahê min daş xwe re direviya. La çar gurçikê min hebû gurçikekê ji nava dilê min qetiya halê min bû halê êsîrê rewarê gurê li serî çiya. Dayika Elî digotê lawo cebira wî çaxî dayika telde derkeve felan hirçeke birîndar e bi tenê li du keriya lawo tu mala xwe bidê wezê bi xwedê kim gureke yekane bi tenê li du keriya hirçeke birîndar e devgeriya lawo tu mala xwe bidê hêsir ji çavê dayika te derbûne felanî şoretanê cûçkê çavkaniya ez ê rabim kincê Elîkê xwe dayme nava pêşgiran û destmala bime li ser milê telal û telal başiya. Ez ê bigerim li welatê Serhedê, Berme, Erzurmê, Qers, Qapiziyê, Taş, Muxazê, Bît Meydanê, Sîwsê, Nerdewan, Helkêşê bigerînim du pay li ser milê Xocê, Qaziyanê, Miftiya. Ez ê car gedinê jorda berjê bim li derê Sûkû Beqalê, Muxazê çiya bêjim bextê o Xwedê me hûn ê kincê Eliyê min evroşin law. Ca çend saleka ji xwe re têne çêşî têne pirtiyan berxê. Elî lawo tu bala xwe bide payîza malê me li zozana da digeriyan berxê min û barbirê me birin barkerê me ji tu nanin. Eger qîzê bûkê şengê lê beriyê ji min pirs kin ez ê bêjim bextê we ketime Elîkê min talib e. Min ê Elîyê xwe şandiye li welatê Serhedê ji xwe re çend saleka bi xwîne na ferqiyan berxê. Elî lawo. Zeytûnê Remelê gurcê marûmê nevayê li dinyayê sibe dibayê xwe bide ravayê me derkevî ro êla dê. Leşyayê me şiyarbûne jîranê ji tûranê tên tu bala xwe bide derketine textê ecoya digerînê teqîbatê Edoyê Azîzî bavê Ezet Kewer me deranê peskî me bi sêdenga dikir gazî gaziya bego lola min pozike bî mayê tenya tu nizanî ro miştera sodxaniyê Wele ez ê ji te vekim heyfa axa xelera xanim û xanim lerê sewqiyatê. Xelê lê Gurciyê rebenê zeytûnê marûmê li dinyayê. Tu mala xwe dê dengê bavê Ezet Gewê ribat serefê û xwe çawa li firara eşqiya tu mala xwe dê qeliya eşkerê girî naxê nayê ku nayê. Zeytûnê. Ma li kî derê gurciyê rebenê. Mirînê sivegê şeregê li me çêwayê. La xalekê li me diqewimî li mêrgemînê gulî birê ji dilê min dera ji gayê diva li layê va zeviyayê. Nîro bi taştiya wa min ê li ser serê bayê Ezet kevê riba guraqînê wa meşiyayê. Kesekê dilşewitî tirîne îro li pişt bayê Ezet bi sekine jê re kozîkekî çêke ji dara li deviyayê. Ya tu mala xwe bide îro ji sibeda derbekê li berî bêsîra mayê Ezet kevê li bat xulamê bêbext lêdanê. Li têl qiran didane ez û vê qerekosê li dogo bazîrê dubare xwe bidê li hemû ciyayê. Bira teresê vaca Turkayê ji xwe ra rûnê li derê qehwa pê xwe bi ser hev ra bavêjin. Bira piştî ji malê ezer kevê li ba ji kêw re qeytanê sor deze bikişîne dorê va şewqiyayê. Gurciyê reberê zeytûnê marûmê li dinyayê Dengê malê Ezet ker va serevê xwe çax û bîrayê Qeryaya ji kirê gilî dawê ji topraxa Romê nayê ku nayê. Erê hala nayê ku nayê. Gurciyê Ma dikirî derê erê zeytûnê reberê şerekê li meçê wayê li mêrge mîra şewdî dibara xwe bidê li binê rêka cebe. Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Dengbêja.